wi mal en beten den Quark ehren, denn vondaag, an'n 19. Januar, is de Weltquarkdag. Den hebbt de Lüüd von de Marke Queen of Quark un dat Webportal National Day Calendar 2018 in't Leven ropen. Un recht hebbt se. Quark is siet Johren doch al en olet Huusmiddel bi Entzündungen un Schwellungen to'n Bispeel. Man de Lüüd von Queen of Quark wüllt vör all, dat wi uns sund ernährt. Mit Quark. Logisch, denn den verkööpt se ja ok. Un so verkehrt is dat ok gor nich, tominnst denn nich, wenn een afnehmen will. Denn Quark hett ganz wenig Kalorien, Masse Vitamine, Proteine, hölpt ok bi'n Opbo von Muskeln. Un wiel he so wenig Kalorien hett, maakt he in ganz korte Tiet en richtigen Alabasterkörper. Na, un dor bün ik jo nu jüst an't Arbeiden, ne? Un so'n Quark mit poor Beern bavenop is ok echt lecker. Mutt proberen. Man Droomkörper bruukt ok en Droomhuut. Un dorför is he ok goot. Wi mixt en beten Quark, Honnig un poor Sprüdder Zitroon tosamen. Un denn smeert wi uns dat in't Gesicht un maakt uns en feine Feuchtigkeitsmask. Also mit Quark hest echt nix to quaken.